Mae Amgueddfa Lloyd George wedi ei leoli ym mhentref Llan y Stumdwy rhwng Criciaeth a Phorthmadog. Yma hefyd mae Haiget, cartref ei blentyndod, sy'n ein helpu I ddeall bywyd ac amseroedd cyn brif weinidog rhwng 1863 ac 1945. Roedd Lloyd George yn wladweinydd mawr yn ei gyfnod, cyflwynodd bensiwn i'r henoed, rhoddodd y bleidlais I ferched a bu'n brif weinidog yn ystod y rhyfel byd cyntaf. Mae Haiget wedi ei ddodrefnu fel ac yr oedd pan oedd Lloyd George yn byw yn o'n blentyn. Mae desgiau gwreiddiol Lloyd George a'i frawd i'w gweld yno ac ail greuwyd gweithi'r crydd. Mae hefyd gardd bendigedig o amgylch y bwthyn Victorianaidd. Yn yr amgueddfa ei hun mae cyfle I weld arddangosfa unigryw o greiriau gan gynnwys llawer o'r pethau a gyflwynwyd I Lloyd George. Rhyddfreiniau, medalau, peintiadau, lluniau, dogfennau fel cytundeb Versailles, coron Lloyd George, gwisgoedd ac eitemau personol. Be am ddysgu mwy am y dyn unigryw hwn wrth wylio ffilmiau yn y sinema yn ogystal â darganfod y pen anhygoel sy'n siarad ac adrodd hanes ei fywyd lliwgar. Cewch flas pellach o'r cyfnod wrth ymweld ar ystafell ddosbarth Victorianaidd, y llyfrgell a phwynt mynediad i'r wef fyd-eang ar gyfer ymchwil pellach. Mae bedd Lloyd George dafliad carreg o'r amgueddfa, sy'n rhoi cyfle unigryw I weld man gorffwys y dyn lleol a gyfrannodd gymaint I hanes Prydain Fawr. Mae'r amgueddfa ar agor yn wythnosol o ddydd Llun I ddydd Gwener rhwng hanner awr wedi deg a pump o'r gloch ac ar adegau eraill drwy drefniant.